Masapen tanjana kan pe uvin. Chule khosunga ute, gol le pai te ho, nu le pa te ho, amaho jouse chunga jong kipa thu kan sei ding ahi. Tuni khu kei jong jan hi chun hadam kadam man, tuni hi kahung jao thei lou ding kati le, nang kahung doh thei jin. Kum 25 Silver Jubilee kiti. Langkhat a gel a hile, asao asao hin, langkhat a gel a hile, ima tah a lou hin. 96 ma pat na, 25 chan gei. Kum 25. Hitabang. Adeh in tuni khu chan gei ja hitabang. Sport ipat uva pat na, tuni khu chan gei ja. Na haosa ho hung jong chun kasei na. Chukum a chu aveng veng a hi, ikihop mo hin. Nuilang sese hi Sodo veng tiuvin. Hitilang hi veng khat isuuvin. Mollai veng ahin. Hilang Pat veng lang khu Ngambom veng tiuvin. Ina bol uvin. Hilai chun tua Negin ho, Nelimang kiti ho, hi neo cha cha in hi nalai uvin. Thangpao ho jong hi neo cha cha in hi nalai uvin. Thangpao pa chu hin, Nuilang Sodo veng ho chu neo cha cha. Ahivanga chu bul a chu koima kijou ji lou hin. Hiti chun amaho lit kal chu kana ngah lel lheh ji hon e. Ahile, ahung lit uva le, achom chom a in bol kit uva le, kisohal khat in bol kit u le, akigom khom thei kit ta hin. Ti jong in tu hin nuilang a kin kin a le. Umna jouse a hi nangho nungdal bep seu hi akihin. Tua jong hi mi ngaicha hi kimatha ahi. Kei hi kahinkhoa kathi tokah hi mi ngaicha a hi kahi tu nom jeng ti dan aum tan. Ahi pi hijongle tu chunga haosa upa ho le jut kolom hon, imacha nei hih ting nangho sanga lhasam le hatmo hijongle, aphutdoh loi khat na pang ahi, Chief Guest a ikou diu ahi natiu le, kakipah tho lheh ahi. Kilungset kingailutna ho avel a nahin geldoh kit uva, tu chunga lhasam tah hijongle Chief Guest a nahin kouna uva hin, in geldoh ho jouse jong kakipapi in, nachung uva kipa thu kasei jin. Chujongle, pachom pum tin. Kei jong, kamasanga hi, kamakhoa hi program kin din tah khat kagon jeh hin, kahung kiha jeh thei ta hin. Ahi ti hijongle, club ho ham, ahilou le, potlanga lamkai ho ham, kahung dingdoh uvin lang. Kapi kham kham, hung sanpi diuvin kon kou uvin ahi. Abanin, jou a cultural ho chu, chadon le dikham, hung lahpi le hung kipan te kalom hung u. Athilbol u chu kipan lheh in, ala jao lou chu kalungdam lou ahi. Salu lap chu, asalu an kal kit ding u. Athusim an sei ding u, asalu an kal ding u, an kal jou teng tau le. Sa lang e, sa tin, tu lang e, ti ding ahi. Ala jao lou chu kalom pa hi kihol bol cha nan. Awa jou va, apan na cultural ho chu, chadon ni themkhat kati nom hung da pin kipan ti. Kei nunga hin tin, kamasanga hung sei sei chu, cultural lam bol masapen ho thung kali bol a. Nangho lom ha. Kersi hung lang, hung lang, kipa min te. Kerosene na tiu, kerasa na tiu. Tuni kho dinga phat chomcha kahoulimna nom le, pa neo pa cha thilpeh kapeh nomna hichan chu keima phat chan te kakipah e. Kipa umin, phat aban ana chal u hitin, tua hi lam vet nom um tah Pu Dosemlom a kona ini vet diu ahi. Mipi te ho jousen stage lang hi hin nai cheh u hitin, amun amun a lom lom a tou ho jong chu stage langa hung soh kei u hitin. Chule hetsa khat chu, club langa kona hetsa khat chu, tuni nikho first round a kichem din, Pu Doutong A le Pu Letthang A ho chu gotsa niam dingin kahin hetsah in. Tuin, Pu Dosemlom ho chu ana kou tau hite. Alam vetnom umtah Pu Dosemlom ho ahin tho jal un, amaho chunga kipa thu seiyuvin. Phat te ho aban a chal u hitin, tua hi jinja um Pu Paulun phat hung hi ding ahin. Hiche kah hin player ho jouse chu avel a hesah chu ahile, judge ho jousen jong ready a ina um uva, kimvel a hi ahung kichai chai ilut pai pai diu phat nasao talua um diuvin temna ahi e. Tuin jinja um Pu Paulun Touthang ama phat kilah dingin ikou uve. Hitabanga hi ding jong ana kiding khapon hijongle, vangpha kakisai ti mai tange. Tuni hin hitabang khopi golnop ibol u hi, chi masa, pi le pu te ho, ahilou le nu le pa te ho lhaolha a ihung lhaphih nau chu. Hiche chun, thingpei a ahung kipei uvin lai khat amahon lupna di ho toh ileng khom uve ti chu ina geldoh ding uvin, mi jouse koma hetsahna kanei masa nahi. Abanin, eimi kho lah kiti le, hiche eiho kho hi ivangpha uvin. Mi chun kho anei nan, kipa golnop abol jongle, aluchanga sim ding hi ana vat jin eiho. Hitabanga lolhing tah a, phat le nikho te ho, lekha le pen a ini jih ho chu. Hung guilhung tah in hitabanga nu le pa te ho, nungah gollhang ho, ibonchauva kipa golnop ni inei thei nau hi, nang le kei kilungto jeh le isempa Pathen in iprogram te ho phatthei eiboh peh nau ahi ti jong chu kahin seinom in ahi. Thil ho jouse kipapina jal chun keiman jong jo kham kham ti chun, kagel lou laitah a hitabanga min putna neihin chansah sung uva hin kajo kham kham tin, koi hijongle, haosa lang hihen lang, club lang hijongle kikhohsanpi dingin kahin kou ve, keima phat chan chu tante kakipah e. Phat aban ni chal pei hitin, abana hi houlim hi kijam a ihin nei diu ahin, kin neipu phat hi ding ahin, functional president. Aban le, chi hung kichai chai le, lam khat in ive diu hin, Pu Khailetlom ho chu, gotcha in um in lang. Tu hin functional president kin neipu phat hin pe. Amasapen in, sun tabang sun pha eipeuva Pathen thangvah man lang. Iti ham, sound lang chu tong lou lou kasa in ngai kasa hih deh in. Hijongle, ahithei dan dan a kimanchah diu hi mai intin. Tuni nikho a, kum 2026, tuni tarik 7 lha 1 nikho a hitabang phat pha phat hoi eipeuva, amasapen tah in Pathen avel in thangvahna ipeuvin ahi. Hitibanga dingdoh khalou, ahilouleh houlim khalou jong akihi in. Hijongle isei khel jong hung um maithei ahin. Amasapen pen in tu chunga hitabang hilai muna dingdoh thei a, eihin tema haosa ho ahin, chule Pu Hegou haosapu ahin. Amaho jouse chunga jong kipa thu kasei in, ahin, kiphatlamna nasatah a kinei in. Jachatna jong akinei in. Ajeh chu hitabang khopi golnop a eipo laiya eikikou chu igel a le jachat umtah ahin. Ahinla, mipite ho, chule khopi sunga cheng khat akihi jeh a hitabang min pha a kaum thei jeh in jong Pathen kathangvah nahi. Chule kipa thu in themkhat kasei nom in, tuni nikho in amasapen pen in, hitabang golnop ibol thei nau, gam neipa Pu Hegou, chule ama le insung mite ho jouse chunga kipa thu kasei in, chule tuni a alom alom a ihung din thei nau, Pu Doutong ahin, chule Pu Khailet ahin, Pu Dousem ahin, Pu Letthang ahin, chule Pu Thangjachung Gelbung. Amaho jouse mina, tunin amaho um tahih jongle, amaho mina tuna hi, khomite ho jouse ale aneo ibonchauva, hiche lai muna hi kipa golnop ibol thei u ahi jeh in, amaho jouse jana sangtah ipe uvin ahi. Chule tuni khoa club lamkai ho ahin, chule khomite ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Hitobang golnop chule Young Sport chu ahilouleh a group a group man kihom uvin, hiche hung kipat til lai chu, eiti loi hi ani kigol lhang til til. Jinei ding jong kigel phalou, nungah jol ding jong kigel phalou. Ani kigol lhang til til bep chu ana hi in, ahinlah tuni khoa Silver Jubilee nikho ahung lhun toh kilhon a, hiche lai muna dingdoh thei a kium jong tuni chan chan a ihin puipau Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Achaina in tuni khoa Pu Deven SYT ahin, chule Pu Chief Guest ahin, chule Guest of Honour ahin, chule special guest teni chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hin ken jong imacha pe ding tampi akinei jou pon. Hijeh chun ahipi chu hile ini kham kham u hin kipe ding mai hintin, ape masa teni chun ajat jong asei lou jeh in jong gasei ding chu kiphat lam aum in. Hijeh chun akinei kham kham hi ihung sanpi u le tin kahin kou uvin ahi. Chule club nunga gollhang ho, ale aneo kichepna, nomtah a kichep theina diuvin ball khat le buli khat jong kahin poh tha in jong chu hung sanpi u le kakipah inte. Sum lio toh kipah kop ta chu. Hiche hi koi pen in hung sanpi diu ham? Hichan chu kipah hin tin sei khel sei val ama le Pakai min in kingaidam ute. Phat te ho abal le chan u hitin, tuhin, Hoiten kam mo, achom a o. Che tile full a hi a. Hung khat chu, hung kijon to diu ya na. cha lou hitin, vetnom tah lam Pu Khailetlom a konin ana vechai tauvin. Tua hi special guest, jin deitah ho, phat aban ban cha ana pe diu ahin, phat masapen a hin kilo dingin, Pu Ngamho Haokip kahin kouve. Social worker. Golhang Sokho langa hin nalai hon, agana gana hung le chun phat te. Hin ha pha chin bo, to oi han hin. Tu thang mai sei te lenge. Ka kipah lheh jengin a, tuni. Khopi golnop 25 sanna. Tuni nikho. Keima lhasam tah, imacha hilou. Tunia lai kadin doh thei kagel lai le. Kalha jousen, pah vai pah in, lung kalunghang e. Nalhase da sei masa o. Hitabang chan loupi tah hin chan a, lamkai ho ahin, adeh in, housulang ho ahin, chule youth club lang ahin, lamkai ho jouse hin chu tangin a. Nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Noiya in Pathen kathangvah in a. Henge. Kei masanga hon an sei chai tauvin. Asei ho thim thei thei jeng uvin. Kei jong chu seilouva, ahilouleh, hitia chu, kigotna kham kham chu, ikipana kham a, kigotna kham chu, pi jeng ding tia hi kakigel ahin, ahinla. Phat loupi tah kichang a, thu chang a tang ni, koima san thei, koima ngai thei, kisei doh hijongle, ga seilou ding pamai kasah behseh a le kahung ding doh hi o. Ichil nau kingaidam utin, alam hoi a thim thei thei jeng uvin. Chate ho, nangho khantouna dinga kibol ahin, chu hi golnop mong mong ahilouleh, hitia chu nopsan ding mong mong kibol hipon. Chapang ho, tua hung khanglen ding ho, khangthah ho, nangho khantouna dinga kibol ahi jeh chun, nangho phatecha napan diu. Nu le pa vet nom thei ahilouleh, khonunga mi khat sona teitei dinga hi, alai mun a pat a hi nahung kichep diu hi, ahilouleh navang u phat le, kholang pen hung gei diu hi jeh chun, lunghan kiti, lungchom kiti nabol lou diu. Nakichepnauva hi, kipah tah, mese uva hi, mipi vet jui thei a nakichep diu ahi ti chu kahin tepna ahin tin, akei jong chu, nangho kipana ding gel khohna jal a chu, imacha kanei lou vanga chu, lamkai hon hung tep le dan anei louva, kei jong kahung kiphal doh ahi jeh chun, khonunga khangthah ho, Pathen in phatthei boh uvin tin, Laikhopi golnop a kona hi, vet jui thei tah tah hung kisep doh na diuvin, Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin, tuni keima chu kajun chu soh loi loi jengin. Mi lungthim kahi a kamo sei doh doh jengin. Ipi le jam ding kati jongle, akijam thei pon jongle. Jong kakipana kham kham in. Tun lamkai ho na. Khat pen pen ho ven tin. Ita chu ti on yam ne. Ga sei doh jong chu. Ajo in an sei hin ama ven. Kan sei de tam. Sei doh. Ama so hung ja ta diu hin na. Sei ta ta nge. Kipa chan chi. Inting o, keima phat chan chan de kipa sei ke sei ma ngai ta ma te. Lunghal li doi. Lunghal li doi. Aban ni chal pe hitin, houlim ho jong chu hung nom thei thei in, phat jong achaina lam ana hitan, mipi ho pon tho tan ni pang u hitin. Tuhin, jin deitah special guest ani channa, Pu Netlinmang Kipgen kahin kouve. Hello, hello. Boss Kevin chun pha. Lam ho jong hung hoi thei in. Tua le houlim ho jong. Hung houlim jouse jong themsoh kei uvin. Tua le haosa ho jong pachat um ta hih uvin. Youth club ho jong pachat um uvin. Aveng aveng a lamkai ho. Atua iti sei da ha. Lam khel ho hen lang lampi jong hitabang i suhtuh uva. Hiche 25 channa hitabang golnop a loupi tah hi. golnop mai hi 25 la hin tukum hi anom pen in na hi kana sei a. Hiche hi ahung kipat kum a chun, ahung kineocha ti lai ding. Hiche kum bial 25, akum a sia le kum 30 lang kathing in. Hijongle hitabang golnop in man nau hi 25 lang chu hitan. Ipi hile, golnop in man lau hin anom pen in. Anom pen la la hin. Ipi jongle, o soi hung kholai leng din, hiti khati in. Chanbong chang ding hung sei na hile. Langkhat a i la le, jachat ding kisah in, i phatlam jong kisah in, ipi chu hijongle. Eimi te hi, khankho a hing ihi. Khankho kiti hi ipi ham tile, mu thei jong hilou. Sei thei jong hilou. Ipi ham, thamkha thei jong ahipoi. Khankho kiti hi, eiho ipu ipa te ho institution khat. Ipu ipa te ho kona in tol konpi khat ahi. Ibol jouse khankho ahin. Khankho umjeh hi nunkho um ahin. Amaho jong khankho neitah a, hita hi, ahung vaikon uva, in nei nei uva le, nunkho in. Khankho chena chu nunkho anung ajui jeh a chu. Jo kham kham hijongle, nunkho thong e ta kahung ei boi. Ipi le, ibol a hi, tua pat na hi chengkhom, ahilou le, tui le, iti sei da, lou lho thing po jong, jong khom ihiuvin, chengkhom ihiuvin ahi. Hia chu kahkom le, insa inlhang kinahna thei, ahilou le, lou lho thing pa kinahna thei um thei. Hia chu, hichu hi igel, kho pen diu hi, khankho hi, tua pat na hi khankho hi, itha bia hi khankho hi, ikivaipo uva khankho hi, nunkho hi tha gel uva, kingailutna, khosunga hi, kichamna, khankho atho a le, in jong nunkho tho ding ahi ti chu, ichepi uva le, kachom dan ti a tu chunga hi, kei hung vaikon kahin, ipi hile, Houso chun, jo kham kham ati le nei. Ahinla, jo kham kham itia le chun, ei, jo kham chu, 500 ham, 1000 ham chu, thingpen a se a chu, ei, jo kham bep ahi. Ahinla chu, khankho neitah hung jeh a chun, nunkho chu katho kit ngai tai. Kiham bol ta chu kei hung kibol ahin. Hia chu, alhom atam chu, thil chom ahin. Jo kham kham ahi pon kei din. Ta chapa tia chu, kiham bol ta kahung kibol ahi. Alhom a jongle, ini kingai thim utin. Hiche hi, amu putin. Club hi dam, houso hi dam. Houso le club ho iti ngap hi uva. Sum lang ti le, houso la hin. Sim lang me te, club lang hi ti, ti jong le. Khat chu hi din, ti hung la u. Seidoh le, seidoh lou da. Sei jing e ti lung leo ka na. Som se sang som ai bu ve. Houlimna. Eineipi uva Pu Nehlenmang Kipgen ama chunga kipa thu seiuvin. Tua hi kipa thu sei phat. VA Vice Chairman Pu Helkholun hung hi ding ahin, aman phat ahin kilah sunga hin, abana special number ding, nungah Hoikim le Golhang Hemsei, gotsa, ana um dingin ikitem uve. Tuin vote of thanks Pu Helkholun, ama phat ahin kilah ta dingin ikou uve. Amasa penpen in chomkhat phat le phat eipeuva hatchungnung pa Pathen sangna kahin pen. Chule tuni nikho jan nga kilom, pastor pa, thilphu um te hijongle. Thilphu hin jongle, hitia se hin, chule, anoi ho hung chang chang nahiuvin. Chubana khosunga pute pate ahin chang chang, le tohkhompi haosa upa henlang, youth club lamkai henlang, mipite ho jouse, nangho jouse janan kum thah chibai chang le, hitabang sport nong lemna chibai kahin bol uve. Sei ding ang chu tamtah aumin ahi jongle, nang chalai teng jong sei thei hin. Thil hi, mi vangse sei them hilam sei ding tama tama hin. Kahet sa sa jongle, iseidoh a le thil hi akihet thei in. Seidoh loi koi teng le an kisumil jui ta hin. Mipi te hon na ngaithem in lang, sei sa ven ti po in lang, kahet tam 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 sei in hin. Hitabang kimin go lo nau hi, kum 25 lhinna ahung hi, nang UPS pa jong sei ta. Hung kipat nau hi 96 hi. Ahile, tu hung lhun nau hi, kum a hi sima le, 30 mang chu hung hi ta. Ahile, chikah a hi, phat chom khat khat hi gap ina nei in, iga lou toh hung hi le. Hilai, Khului langa ina kipat nau hin, Hilai tui, ikichimna mun u. Insuhtil langa chun kum khat kum ni chu hung kitoh tauvin. Ahen lang hon la ina hen ma uvin tin. Igel lai le, phat masa laiya, na lamkai ho, chule khosunga eidalha ho, tamtah ngam tan. Injo lang jong amaho geldohna kin nei tauvin. Hitabang kin gon nei nauva, aumlou lai chang chang jong, apha dia geldohna inei diuvin jong, mipi te ho, kipa thu sei kit in ahi. Injon, Lilian Paolen in, kona tabang an sei mipi te hon ja, ari hon ja lou ham ti chu, het thei pon. Ahinla kin jong, tuni tabang, Khosunga ti golnop in man nau, 25 lhinna, khopi golnop a hin, atisa neichang te hon jong, ihung bul ve ti hi, ahetdohna khat kaphondoh nom khat ahin. Sabin in ha chun, koi nom khat, mang thusei nan in kasei thei le. Sabin in jan chun to pa pa then kamang a hai tan kakimu po hanin. Kakimu sa hanin. Injo laiya, tin pe jong kipei chun, kageldoh pei jeng in ahile. Kisei lang kiang, chulang lang hin, kan hin, idonbut lele hin. Chomkhat pi kan, kahi na su man kin. Atisa, niloi te hon, hung dil jet ti chu, phondohna kan nei, te hin tin. Kiban jama, khosung liang sung u, Ini mo le jong le mopohna khat ahin kinei na dungjuiya. Tiang hi tukum hi, iti kini man tong va hi 20 vang hi kahung val ahi ta. Ahin ti kiphulou kum hin seisao jep lang. Apa he mang hi, iti lai, Thumana na chen lai, haosa na pu lai in jon jong sei ta. Iti ho veng sport hi, Veng sport bol ding ti hi ama hin toh ro ahi ti hi, tin jong kan hetna khat ahin. Hiche toh ro tuma tiang Youth Club langa hi, Union tel lang hin kana pangin. Hitia chu kan hettoh khat ahi. Hiche ban jong a kan seinom kit khat chu. Tunin kha amani tabang tin loupi an lah lona hi kagel lai le. Kihetsah um bang kasah jengin. Nilhah khat hin haosa hi, lungkah hin kaga kalsong in ahile. Kan kijum souvin. Kan kile uvin. Ajing lha hi pamang pama katiu ve. Masanga kan geldoh vangin, apeh peh na min jong seipi jong hilou, jong le. Kaloi hon seipi jong hilou. Ma, atona kageldoh jong hilou. Apeh peh na kahung houlim chun, pamang. Aphut toh jong nangma nahin, tuchun Silver Jubilee kum 25 lhinna. Ahung doh a napan ding ahi ti hi. Lou sei lou dia chu, apeh peh na kan thuma hung ding bang chu kasei sei le. Aman kidang asah tou ve. Ti Pathen in damna eipeh na khat tu ham tiang chu, kaphondoh nom hen tin, ikhosung u damtheina diu hen lang, theina diu, iphattheina diu jong le. Ahin geldoh pa hin photo pan tunai tabang tin eilah piu ma. Atung sanga ama chunga kipa thu kan seiyin. Kikalval in tuna hung kitin loi le paite ho, jong le tina kin jam pang kin pha ho. Kipa um in, amaho jong hi, kisei sei a kijou jou a kitin na nei pon. Nam sung tah chu, khosung ngailutna jal le, veng ngailutna jal a chang ngai pan na lah diu ahi ti chu. Committee chan hi hung kitem tauvin, kum 25 lhinna hung kitem uvin. Tu masanga na ti tiu, Golnop, veng sport na hin, Tavang Golnop iti uvin, ahilou le jat chom jat chom in, in put uvin. Iti chepna sung uva, ana pisa, Phat masa langa lamkai hon apipi chu, veng sport ahilouleh khosung golnop itiuva imin vo nau, ikichep sung uva ikinah nau le kibouna te ho hi, khonung chan geiya boipi louva, khonung chan geiya chepi louva, itobang nikho loupi cheng le sport nau ikichep go siuva nikho pa het chai a le ikichaisah jeng nau. Anung ama hi, lunghanna, lungchamna, phat sot tamsah louva, sport thu chu sport pa kichaisah uva, khonung teng le kingailutna le, cheng le kilungsetna a pan ilan thei diuvin, mipi te ho, kan tin tin in, tunin phone kihon jong, la gesa jin una in panpi ho, Pathen in kum hung kei a dingin, mabana, song a lhin nai ngan te kah a dingin Pathen in phatthei boh in tin damtheina pe tahen. Tima teng in Pathen tante. Phat aban chal kit ahitin. Vahchoi le di sadi tenin ahin sah masangin Functional President pu in phat aman nom in ma phat nei pe. Mipi te ho kipa thilpeh kaga peh be nom am jeh a chu phat kahin kithum ahin. Injo a lama Pu Dousem Lom le Pu Khailet Lom ho chu langan khat penpen hung uvin lang, ken jong kipa thilpeh kapeh nom in. Hung ho lungset tan Pu Khailet le Pu Dousem. Hiche chu tante, kipah e. Tuin vahchoi la sa dingin nungah Hoikim le gollhang Hemsei kahin kou e. Sa ei chang ei ti la chu hin sa. Hello, hello. A special number hin la a, nungah Hoikim ahin, gollhang Hemsei, amani chunga kipa thu seiuvin. Tua hi phat chaina lam jong hung hi ding ahitan, Pu Doutong group le Pu Letthang player ho jouse chu nakigot chai tah diu tahsan aumin, langa hi taona, benediction prayer um masanga hi langa nahung kigol uva. Chujou phat le chun ikijot lut diu. Chief guest ho lamkaina player inspection um ding ahi jeh in, langa hung ta diuvin, kouna kinei uve. Pu Nehgin, Secretary, Saisiang Baptist Church, ama hi kou tauve. Boina in cham le helen a jona chan nei pui hoi jeh uvin, ajeh le nangma kan thangvah kit u ahi. Tuhin Pakai program kan chai tauvin, maban a hin ticket goal seh a, ita chu hung kichem a, hung kimangcha ding kahiuvin, tia jong Pakai nangman nei la kit uvin, sun lhum teng boina in a cham le, iti sa nangman ka program te ho tuni nikho dinga, ita chu chaina kahin nei uva, nilhah teng jong le jona kamu uva nangma henga thangvahna kahin nei kit a sa nangman nei umpi tauve, tin Pu Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Yai, yai, yai. Tunu pa. Ni member ho, ko don pha. My team. Mun he, don di bo kha gai. Sir, na team ho nan kisuhto tam? Hung kikhen ta kan kam han chulim. Ne, don't disturb us. Okay. Ajiam ko, captain, captain. Darthanglen pa captain. Enge, heta cho, ta cho pa ka cho. Langa hoi hi Doutong lom. Jamtah group lamkai ho khat khat langa hin hung soh kei diuvin kati uve. Ahile hung dingdoh uvin lim nan kap vinge. Ning, masa final pe chi chi nahiu chu na. Gollhang ho he. Upa hi jong na gollhang ngan hitauve moi. Ball pe langa gollhang ngan. Same. Captain ho chung ding leu chu ti ve. Pu Letthang lom a leader khat kivat e. Hoitah in bol vo na le. Keiho lom toh kituh ding jong chun. Chukit le Pu Thangneichung Loma. Paleng, Sonum penpen. Hello le. Gollhang ho, Jesang. Lom lamkai ho khat penpen hung dingin kiha sao ve. Paominhao, Haoneo, Ngamcha, Maidos, Maibepa, Gauji, na, Ngamcha second, Letpao first, na. Hoitah in bol vo. Eiho lom a chu hi nge. No, ham na hi louvin. Keiho hihen lang mipi ho jongle rule and regulation kisem ho hi ina ngai cheh diuvin kitem uve. Football rule in kisei le, number 1 na chu football A team hi league round hi ding, league sunga top two tenin final apeh ding ahi. Number 2, football B team ahin pool A le pool B in akisemin, akihekhen in, pool winner le runners in semi final apeh ding ahi. Football C team ahin knockout system hi ding ahi. Chule number 4, league sunga hi point kibang aum le goal forward, chutah le goal against, goal difference, chutah le khana kive ding ahi. Match timing kipe ijui cheh diu, ijemtia lhinglou aum le alhinlou dungjuiya kisem ding ahi. Player ho material lhinglou a aum le yellow card amu ding ahi. Chuti le play pehna material lhinglou ho direct yellow card ape ding ahi. Chule red card mu aum le match khat kiban ding ahi. Rule and regulation kisem hi avat jep um mai thei hin, hijongle aphat dungjuiya Youth Club ho le VA hon hung kisem ding ahi. Chule anoiya hin khat khat in group lamkai hon hin sim o tin, aban phat le la hin signature bol peh peh te o. Au, au. Akou diu lou jongle hitia chu nakoi jing diu ahi o. Player ho. Hao mang ham. Hao mang ham. Ka hello. Ha? Ha? Guest ho sese ahin, haosa ho ahin, houbung lamkai ho ahung kijot lut na le mipi ho jouse khut in abeh cheh diuvin ikitem uve. Khut beng ute, khut beng ute. Kijot tau. Hello. Tuni nikho 1996 a kipan. Tuni kum 2026. Kum 25 lhinna golnop ibolna ho amun a jangtah a hi kipan thei dinga Pathen phatthei Pathen thangvah. Jeh a um haosa upa chule guest ho jouse jana kahin pe in. Chule akichem ho jouse, player ho jouse lungmeng tah a, thanom tah a, kichai a kichem dingin Pakai min in kitem nom e. Lhasam pen taona Pathen henga taona hin mang katao. Lungset Pathen le lungsetna neitah in. Mihem in kana gon u hijongle tuni nikhon, Hepa, kum 2026, Hepa, Silver Jubilee kaman nau toh kilhon a ka program kahin chai nung uva tuhin, aple ho le kichep ho kipan thei dinga phat pha neisemsah u kakipah be tah in na loupi sangtah in kathangvah uvin ahi. Nangman Hepa, nalungsetna mani pui uvin lang tua hi tahsa hina dol a jat chom chom thisan pu kahi jeh uvin Pathen. Mihem hina, Satan natohna thei jat chom chom, lungchom lunghang bai tamtah nangman mihem lungthim ahung pon thei. Nei chom chom lungset a nakoma kahung tao. Kaphat u tuni nikho kakipah uva pat achai toh kahsen Pathen. Sunglam polam a ahiloule, gam sunga kona, khopi sunga kon hijongle, ahiloule kichepna sunga kon hijongle, eisuboi thei u jat chom chom Diabol natohna thei u tah nei chom khen uva kaphat u kachai kahse uvin nangman neilhar khompi tauvin kati uva, kaphat ho kanikho nangman khon en lhang doh kataona hi. Hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Lim ka ve che ka mate lim.